Paˉ paˍ miˇ miˇ hui-oˬ, chi teˇ pawˆ Laˇ lonˉ leh pa taiˇ awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ hk'e maˍ laˇ mehˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, Laˇ lonˉ teˇ hkeh leh pa taiˇ hui nyiˇ hkeh k'aꞈ caˇ kuiˬ teˇ kaˬ tiˉ chehˇ ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ, pa taiˇ caˇ tuˬ ca caˇ k'ai chehˇ htaˇ, chaw yaˇ hui miˬ k'oˍ duˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ce loꞈ-e sheˍ ve ceˇ. Oˇ htaˇ, pa taiˇ miˬ k'oˍ hk'aw tawˆ la g'a tuˬ coˇ caˇ chehˇ htaˇ, Laˇ lonˉ gaˬ la law ceˇ. Pa taiˇ kuˬ k'oˆ piˇ ve, Aˬ viˉ paˍ Laˇ lonˉ-oˬ, miˬ k'oˍ hk'aw ngaˬ geh haˆ haˆ pawˆ loˍ laˇ. Mvuhˇ naw ma paˆ ce la yoˬ ceˇ. Laˇ lonˉ kaꞈ mvuhˇ naw ma htaꞈ chiˇ nyi leh, moˬ diˬ jiˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh, mvuhˇ naw ma paˆ ce tuˬ awˬ tehˬ yoˬ law dawˇ leh, pa taiˇ geh miˬ k'oˍ hk'aw haˆ pawˆ loꞈ-e sheˍ ve ceˇ. Oˇ htaˇ, pa taiˇ Laˇ lonˉ yawˇ htaꞈ nyi ma zuhˆ la tuˬ te piˇ ve ceˇ. Laˇ awˬ meh tuˬ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ hpehˇ piˇ-a ve ceˇ. Laˇ beuꞈ jaˇ leh pa taiˇ htaꞈ miˬ k'oˍ awˬ hk'oˆ chiˇ baˬ piˇ ve ceˇ. Mvuhˇ naw ma paˆ teꞈ suh piˇ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ htaˇ, pa taiˇ chaw yaˇ geh g'uiˇ k'ai leh, Nawˬ hui duˇ taˍ ve miˬ k'oˍ hk'aw Laˇ lonˉ teˇ hkeh geh taˍ law. Haˆ haˆ k'ai leh ca hpeh yuˬ tehꞈ kuˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Chaw yaˇ hui Laˇ lonˉ htaꞈ caˉ hkeh hpeh yuˬ chehˇ htaˇ, pa taiˇ chaw yaˇ hui chehˇ ve yehˬ htaꞈ aˬ miˍ ca tuˉ keu piˇ sheˍ leh, Nawˬ hui ve yehˬ aˬ miˍ toꞈ chehˇ-oˬ mehˍ. Haˆ haˆ k'awꞈ nyi laˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'aˆ yaˇ hui kaꞈ Laˇ lonˉ htaꞈ hpeh yuˬ g'a-oˬ ve htawˇ, baˬ taˉ leh haˆ g'uiˇ k'awꞈ la ve ceˇ. Oˇ htaˇ, pa taiˇ Laˇ lonˉ geh k'awꞈ g'uiˇ k'ai leh, caˉ hkeh hpeh taˍ piˇ ve htaꞈ haˆ haˆ hpui baˬ piˇ sheˍ leh hpaw-e ve ceˇ. Pa taiˇ leh Laˇ lonˉ awˬ chawˇ daꞈ te leh, teˇ geh k'awꞈ chehˇ k'ai ve ceˇ. A poˍ chi ve nawˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ henˇ yuˬ g'a le? Nawˬ awˬ pon awˬ g'aˇ g'a law k'o, like and share, comment te laˇ sheˍ. Bon uiˍ jaˇ mehˍ.